Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati semua para hadirin yang dikasih sekalian, pertama sekali bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka Allah Subhanahu wa taala masih lagi memanjangkan umur kita. Yang pertama. Kedua, Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kita nafas di atas muka bumi ini tanpa Allah meminta walaupun sedikit bayaran untuk kita menghirup udaranya di atas muka bumi ini. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kita kesihatan yang berpanjangan. Alhamdulillah. Yang keempat, Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberi kita rezeki yang kita makan setiap hari, yang kita minum setiap hari. Alhamdulillah. Tuan-tuan, kita sekarang berada di 12 Muharram, 12 hari bulan Muharram. Tadi siang 11 Muharram, masuk saja waktu maghrib berganti tarikh kepada 12 Muharram. Ya, sekarang ini bersamaan dengan berapa hari bulan? Bersamaan dengan 29 hari bulan Julai. Alhamdulillah. Jadi malam ini insya-Allah, mudah-mudahan dengan izin Allah SWT, kita akan ceritakan ya apakah yang berlaku di bulan Muharram. Kerana sekarang kita masih berada di bulan Muharram. Jadi mood bulan Muharram itu belum hilang. Bukankah bulan itu 30 hari? Ya. Jadi kita nak ceritakan apakah peristiwa-peristiwa luar biasa yang berlaku di bulan Muharram. Tuan-tuan yang dikasih sekalian, banyak peristiwa-peristiwa yang luar biasa yang berlaku di bulan Muharram, terutama jatuh pada tarik 10 Muharram. Ya, malam ini insya-Allah kita akan ceritakan satu persatu insya-Allah. Mudah-mudahan kalau cukup masa kita akan ceritakan semua. Kalau tidak cukup masa kita akan ceritakan setakat mana yang termampu dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Iaitu berlaku pada 10 Muharram, kisah taubat Nabi Adam alaihissalam diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana sedia maklum datuk nenek moyang kita iaitu Nabi Adam alaihissalam dahulunya, sedia maklum, tuan-tuan semua sedia maklum, berada di dalam surga. Ya, bersama pasangannya ibu kita juga, moyang kita iaitu Siti Hawa alaihissalam. Kata Allah, wahai Adam, makanlah apa yang kamu nak makan, minumlah apa yang kamu nak minum, gembiralah, bersukarialah dalam syurga, gunalah apa kamu nak guna, pakailah apa nak kamu pakai, kecuali satu sahaja jangan sentuh, jangan makan, iaitu buah khuldi. Tetapi dengan pendek cerita, dengan pujukan iblis laknatullah yang telah Allah laknat dia, ya, kerana tidak mau sujud dengan Adam atas perintah Allah, sujud tanda penghormatan, dibisikkanlah oleh iblis yang masuk dalam syurga menyerupa seekor ular, memujuk kepada Nabi Adam dan Siti Hawa untuk memakan buah larangan, iaitu buah khuldi. Dipendekkan cerita lagi, dihalaulah Nabi Adam alaihissalam daripada syurga pergi ke bumi ini. Kalau tidak, tuan-tuan, kalau tidak berlaku peristiwa itu, kita semua ini dalam syurga. Tetapi asbab musabbabnya begitu, maka diturunkanlah Nabi Adam dan Siti Hawa ke bumi, tanda Allah murka. Akibatnya Nabi Adam AS bertobat kepada Allah selama 40 tahun menangis. Nabi Adam sujud menangis, bertobat kepada Allah. Sedangkan kesalahan Nabi Adam satu, iaitu memakan buah khuldi. Kesalahan kita, tuan-tuan, berapa? Kesalahan kita, kesalahan Nabi Adam cuma satu saja. Kita tidak boleh sebut dosa kerana Nabi ini maksum. Nabi tidak berdosa, cuma kesalahan, kesilapan Nabi Adam cuma satu, iaitu
tersilap memakan buah khuldi dengan hasutan iblis, laknatullah. Kita tuan-tuan, berapakah kesilapan kita sejak kita akhir balik? Banyak. Mengharapkan syurga, tapi kesilapan banyak. Nabi Adam cuma berlaku satu kesilapan, dihalau dari syurga. Kita macam mana nak masuk syurga? Kesilapan kita banyak. Dan taubatnya Nabi Adam itu jatuh pada tanggal 10 Muharram. Bukankah Nabi Adam itu di antara manusia yang besar, tingginya sejauh 60 hasta, tingginya, lebar badannya 10 hasta. Satu hasta seperti begini kali 60, lebih kurang 30 meter tingginya. Coba bayangkan, lebih tinggi daripada tiang listrik tingginya, dan lebarnya 10 hasta. Nabi Adam alaihissalam, ya, itu berlaku bila 10 Muharram. Peristiwa yang kedua juga yang berlaku di 10 Muharram, saya nak sebutkan terus kemudian tercerita, iaitu kisah kapal Nabi Nuh, yang mana kapal ini berlabuh tanggal 10 Muharram, berlabuh, dan Nabi Nuh alaihissalam orang yang pertama turun di daratan setelah banjir yang besar. Yang ketiga, kisah Nabi Ibrahim selamat dari kebakaran api, ya. Yang keempat, kisah Nabi Yusuf bebas dari penjara. Yang kelima, kisah Nabi Yunus alaihissalam keluar dari perut ikan Nun. Yang keenam, kisah Nabi Ayub sembuh dari penyakitnya. Yang ketujuh, kisah Nabi Musa selamat dari Fir'aun dan menyeberangi Lautan Merah. Banyak lagi lah tuan-tuan cerita-cerita yang berlaku tepat pada tanggal 10 Muharram. Malam ini kita akan ceritakan apakah di antara peristiwa-peristiwa itu. Tadi kita dah ceritakan Nabi Adam. Yang kedua, kisah kapal Nabi Nuh alaihissalam. Peristiwa kapal Nabi Nuh ini tertulis tuan-tuan di dalam Al-Quran, surah Nuh dan surah Hud dan beberapa surah yang lain. Diceritakan begini, Nabi Nuh ni umurnya 950 tahun. Umur Nabi Nuh 950 tahun, ya, umurnya panjang tuan-tuan, di antara nabi-nabi yang panjang, dan mungkin umat-umat di zaman itu pun umurnya panjang. 950 tahun umur Nabi Nuh. 480 tahun berdakwah tengah masyarakat, berdakwah siang dan malam, ya, berdakwah siang dan malam, pagi dan petang, menyeru kaumnya, wahai kaumku, sembahlah Allah, jangan sembah berhala, sembahlah Allah. Tapi kaum Nabi Nuh ini adalah di antara kaum yang degil, kaum yang jahat, kaum yang tidak ikut cakap, ataupun istilahnya kaum yang kurang ajar dengan Nabi Nuh. Ketika Nabi Nuh berdakwah, wahai kaumku, sembahlah Allah yang menjadikan langit dan bumi, mereka tutup telinga, tidak mau mendengar seruan Nabi Nuh. Bertahun-tahun Nabi Nuh menyeru kaumnya, wahai kaumku, tinggalkanlah penyembah berhala itu, sembahlah Allah. Tak mau. Wahai Nuh, dia kata, alangkah baiknya Allah perintahkan malaikatlah yang datang jadi nabi, bukan kamu. Kamu manusia macam kami juga, kami tak akan ikut pada kamu sampai bila-bila, kami tidak ikut. Wahai Nabi Nuh, tinggalkanlah kami, janganlah berdakwah kepada kami, kami sudah bosan, kami sudah boring dengan kamu, asyik kamu saja. Akhirnya tuan-tuan, 950 tahun itu, berapa orangkah yang beriman atas seruan Nabi Nuh alaihissalam? Cuma 80 orang saja yang beriman. Bayangkanlah, lama tu, 950 tahun, 80 orang saja yang beriman. Kalaulah kita membuka sekolah tuan-tuan, tidak payah 950 tahun lah, 1 tahun saja, tiba-tiba 8 orang siap pelajar, macam mana? 8 orang siap pelajar. Buka kedai runcit, 5 tahun buka kedai runcit, 80 orang saja yang datang membeli barang. Tidak kau bingkrap, ya. Begitu juga buat persatuan, 80 orang saja punya penyertaan. Sakit tuan, sakit kita, hilang kesabaran kita. Nabi Nuh alaihissalam sabar. 950 tahun berdakwah kepada kaumnya, sabar tuan-tuan. Hinggakan satu hari, kan, kata umat Nabi Nuh, wahai Nabi Nuh, janganlah kau berdakwah kepada kami, cukuplah yang ikut kamu tu. Yang ikut dengan Nabi Nuh adalah di kelangan yang 80 orang tu orang yang miskin-miskin. Orang miskin-miskin tuan-tuan, bukan orang kaya. Bukan di kalangan pembesar-pembesar negara, orang-orang kaya yang kereta besar, rumah besar, bukan. Contohlah di zaman ini, orang-orang miskin yang rajin datang ke masjid, ya, orang-orang miskin, orang-orang susah, pekerjaan ala kadar saja. Itulah yang menjadi pengikut Nabi Nuh alaihissalam.
Itulah pengikutnya. Kata umat Nabi Nuh, wahai Nabi Nuh, cukuplah dengan pengikutmu yang hina, yang dina, yang miskin, biarkan kami. Maka kata Nabi Nuh, Allah perintahkan aku untuk menyeru manusia bukan setakat orang miskin, orang kaya pun termasuk, orang wanita ke laki-laki termasuk, mestilah menyembah Allah, Tuhan yang Maha Esa. Aku adalah Nabi utusan Allah. Umat kaum Nabi Nuh masih berdegil, tidak mau. Akhirnya maka Nabi Nuh AS berkata, ya Allah, umatku terlalu degil, ya Allah, terlalu degil untuk menerima apa saja perintahmu, ya Allah, seruanku tak mau. Maka kata Allah, tinggalkanlah wahai Nuh, sesungguhnya mereka itu termasuk di kalangan hamba-hambaku yang derhaka. Maka diperintahlah Nabi Nuh ketika itu, ketika Nabi Nuh berdoa, ya, Nabi Nuh berdoa, kata Nabi Nuh dalam doanya, ya Allah, jangan engkau biarkan seorang pun daripada orang-orang kafir itu yang hidup. Maknanya Nabi Nuh berdoa, matikanlah semua, binasakanlah semua, jangan tinggalkan walaupun seorang pun yang hidup. Orang kafir yang ingkar beriman dengan Nabi Nuh, kerana satu masa nanti kalau dia hidup, anak dan cucunya pun besok akan derhaka dan tidak akan menyembahmu, ya Allah. Maka seruan Nabi Nuh itu didengar oleh Allah dan Allah terima. Maka diperintahkanlah Nabi Nuh AS untuk membina kapal. Diperintahkan Nabi Nuh AS untuk membina kapal yang besar, ya, kapal yang besar. Diceritakan dalam kitab, ya, panjang kapal itu, besar kapal itu 300 hasta panjangnya. Nah, panjang kapal itu 300 hasta. Kalau 60 hasta berapa meter tadi? 30 meter. Kalau 300, kiralah. Lebarnya pula 50 hasta, lebar kapal itu. Dan tinggi kapal itu 30 hasta. Kemudian bentuk kapal ini, sebab Nabi Nuh AS ketika dia membina kapal, diperintahkan Allah, dipimpin oleh malaikat Jibril AS. Bukankah Jibril ini sudah ada sejak Nabi Adam lagi pun sudah ada Jibril untuk menyampaikan wahyu. Time Nabi Nuh pun kata Jibril, wahai Nuh, akulah yang akan memimpin engkau membuat kapal ini. Sebab ketika itu Nabi Nuh tidak tahu macam mana bentuk kapal yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Jibril, buatlah bentuk kapal itu, kapalanya seperti kepala ayam jantan. Bentuk kapal itu depannya seperti kepala ayam jantan bentuknya. Kemudian 3 tingkat. Kapal itu 3 tingkat, tuan-tuan. Tingkat yang bawah sekali, ya, tingkat yang di bawah untuk binatang-binatang yang buas, ya, yang ganas, termasuk binatang-binatang yang melata. Apa yang binatang buas yang ganas? Apa dia? Seperti harimau, singa, ular, buaya dan sebagainya. Ganas-ganas itu di bawah, tingkat bawah. Semua binatang-binatang yang merayap-rayap ini di bawah semua. Lipannya, kalajengking di bawah semua. Tingkat yang kedua untuk binatang-binatang yang liar dan burung-burung. Tingkat kedua, burung-burung semua di situ, macam-macam burung. Ya, kerana diperintahkan Allah, bawalah semua binatang-binatang berpasang-pasangan, haiwan-haiwan, tumbuh-tumbuhan berpasang-pasangan, tujuannya supaya tidak pupus. Nanti andai kata sudah air sudah surut dan kapal sudah mendarat, maka binatang haiwan itu tidak akan pupus. Ya, kemudian tingkat yang ketiga barulah untuk manusia. Tingkat yang ketiga ini untuk manusia. 80 orang tadi yang beriman, ya, dan termasuk Nabi Nuh dan istri tinggal di kapal itu. Berapa lama, tuan-tuan? Kapal itu berada di atas banjir yang besar selama 150 hari. Di atas banjir yang besar, tidak ada walaupun sekecil daratan tidak nampak. Ya, tidak nampak. Sekecil daratan pun tidak nampak. Maka ketika itulah, ya, ketika Nabi Nuh AS membina kapal, ya, kapal Nabi Nuh pula dibuat di daratan. Biasanya kalau nelayan-nelayan buat kapal di mana? Tepi pantai kan? Ataupun tepi laut kan? Betul tidak? Tetapi Nabi Nuh AS membuat kapal di daratan, jauh daripada laut, jauh daripada pantai. Akhirnya bila kaum Nabi Nuh datang melihat, "Hai Nuh," kata kaumnya, "sejak bila pula kau ni jadi tukang kayu?
Dulu kau Nabi kan menyuruh kami ke jalan Allah, sekarang kau jadi tukang kayu pula. Sejak bila? Nabi Nuh diam, tidak menjawab. Kemudian jahatnya orang kaum Nabi Nuh ini, jahatnya, dengkinya dengan Nabi Nuh ini, kini kaumnya nih, kaum Nabi Nuh, dijadikan kapal Nabi Nuh tempat buang najis. Dijadikan kapal Nabi Nuh tempat berak. Maka setiap kali mereka sakit perut, pergi ke sana, kapal Nabi Nuh, berak sana. Setiap kali mau buang hajat, pergi sana. Akhirnya pendek cerita, bertimbun najis di kapal Nabi Nuh alaihissalam. Masya Allah, dengkinya sampai bau yang busuk sangatlah kapal tu. Bayangkanlah tuan-tuan, kalau tuan-tuan lah buat kapal di tepi laut, ya, Tuan Firdaus buat kapal tepi laut, tiba-tiba datang budak-budak berak, macam mana? Marahkah tidak? Baru jangankan orang, baru kucing yang berak sudah dipukul kucing, ditendang sampai mati. Nah, ini orang bukan sikit, banyak, penuh. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka nak tipu Allah, mereka mempermainkan Allah. Sebenarnya Allah lebih hebat, perancangan Allah lebih hebat. Maka akhirnya dipindikkan cerita, berlaku wabak penyakit di daerah tempat kaum Nabi Nuh alaihissalam itu. Jatuh wabak penyakit kulit. Penyakit kulit yang menggila. Yang mana penyakit kulit itu tumbuh seperti cacar. Kalau pecah busuk. Kudis itu beranak, kalau pecah busuk sangat. Akhirnya umat Nabi Nuh malu, tidak mau keluar, semua sembunyi-sembunyi, tidak mau keluar. Kerana apabila kena penyakit kulit itu muka jadi hodoh. Muka cantik jadi tak cantik, muka handsome dia tak handsome. Tumbuh kudis-kudis. Kalau pecah nananya busuk. Pendek cerita pula, akhirnya ada seorang tua, sudahlah tua, stroke lagi. Sudahlah stroke, kena penyakit lagi. Penyakit gatal-gatal, penyakit kulit ni. Sakit perutnya, berlari dia ke kapal Nabi Nuh. Bukan ke tandas yang di rumahnya, bukan. Ke kapal Nabi Nuh, orang kafir. Berlari ke sana. Tiba-tiba ketika dia membuang najis, tanpa dia sengaja tergelincir dia. Tergelincir, terlicin dia. Jatuh terus ke dalam najis yang banyak tu. Tenggelam dia di tempat najis yang banyak. Najis siapa? Najis diorang juga. Kencing diorang juga, jatuh. Maka dia pun terkejut, jatuh. Ya, aduh, dia terjatuh dalam najis. Perlahan dia keluar, bersihkan badannya. Tetapi setelah badannya bersih dengan izin Allah, sembuh penyakit kulitnya. Luar biasa, sembuh. Penyakit kulitnya, kudis-kudisnya sembuh. Cacat-cacatnya sembuh. Maka dia pun berlari ke tengah kampung, wahai kaumku, aku sudah sihat, Maka orang kampung semua keluar. Macam mana kau sihat? Di mana kau cari ubat? Mana ubatnya? Di sana. Masih banyak? Banyak. Banyak lagi, banyak. Di mana? Dia pun cerita, najis. Nah, maka semua orang kampung yang kena penyakit kudis itu, beratus orang, beribu orang tu berlari ke kapal Nabi Nuh. Mengambil senam, tak kira lah busuk kah, bawa yang penting sembuh. Mau berandang gini, sampai cerita ubat mujarab yang terjadi pada najis orang kafir itu tersebar ke negeri-negeri yang lain. Sebab negeri lain pun kena wabak penyakit kudis. Maka akhirnya di mana ubat kamu? Di sana, di kapal Nabi Nuh. Bila orang tidur di kapal Nabi Nuh, sudah licin, habis najis. Maka disimbalah kapal itu kan kalau kita membersihkan, disiram dengan air, dikikis, disimpan. Yang penting ada walaupun sedikit, untuk ubat dibawa pulang, sembuh diorang. Akhirnya kapal Nabi Nuh tadi yang busuk akibat najis, diorang bersih sebersih-bersihnya. Nah, ingat, perancangan Allah lebih hebat. Bersih, disiram lagi begini, dikikis lagi, sampai yang tempat alur-alur yang masih ada sisa-sisa najis itu dikikis. Akhirnya bersih oleh mereka sendiri. Nampak perancangan Allah lebih hebat. Bila sudah begitu, Allah perintahkan, wahai Nuh, bawalah semua kaummu naik kapal. Ya, semua bawa naik kapal, berpasang-pasangan. Firdaus sama istrinya, contoh Kasman dengan istrinya, bawalah naik kapal semua, jangan ada tinggal. Cek semua adakah? Semua ada. Semua ada masukkah? Ada. Siapa yang tidak ada? Si Awang ada, mau masuk juga. Jangan tinggal, naik kapal. Contoh begitu. Maka semua naik kapal. Bila naik kapal, Nabi Nuh, setiap orang yang punya Nabi Nuh, kenapa dipanggil Nabi Nuh? Sebab dia ni banyak menangis.
Maka dalam kesedihannya sudah naik kapal semua tu, binatang semua berpasang-pasang naik kapal. Dia pun Nabi Nuh tercari-cari, ada sesuatu yang dia cari. Dia naik ke atas, tidak ada juga. Dia naik ke bawah pun tidak ada. Lantas umatnya kata, wahai Nuh, apa yang kau cari? Ya, apa yang kau cari? Dia kata, kamu nampak ke anak aku? Anakmu tak ada, di atas tidak ada, di bawah tidak ada, di bawah sekali tidak ada. Anak Nabi Nuh bernama Kan'an. Maka disebut dalam Al-Quran, Nabi Nuh pun berteriaklah memanggil anaknya. Ya, ya bunayyin kam ma'ana, ya bunayyan kam ma'ana, kata Nabi Nuh. Mestilah begitu. Ya, dalam Quran begitu diceritakan. Untuk supaya nampak gambaran tu bagaimana suasana Nabi Nuh memanggil anaknya untuk naik ke kapal. Tuan-tuan jangan fikir banjir itu seperti banjir yang tenang, perlahan naik. Bukan. Banjir yang datang di zaman Nabi ini banjir yang bergelombang airnya, dengan bersetangan ribu topan yang kuat. Bukan banjir tenang begitu. Tidak. Banjir yang bergelombang-gelombang ombaknya. Faham kalau banjir ni daripada gunung 2000 bukit air terturun bergelora, angin ribut kencang, angin kencang, hujan yang lebat daripada air, daripada bumi keluar air, daripada atas turun hujan yang lebat, mendung, gelap gelita. Ketika itulah Nabi Nuh panggil anaknya, ya bunayyan kam ma'ana, kata Nabi Nuh, wahai anakku, wahai Kan'an, mari naik kapal bersama ayah, mari nak. Kata anaknya, tidak mau ayah, pergilah ayah jauh-jauh, tidak mau. Mari nak, nanti kau lemas, tak mau. Kalau aku nanti lemas, kalau air naik, aku akan naik di atas bukit. Kalau bukit tenggelam, aku akan naik di atas gunung. Begitu sekali. Sampailah anak Nabi Nuh Kan'an tenggelam, menangis Nabi Nuh. Akhirnya Allah berkata, wahai Nuh, janganlah bersedih hati, biarkanlah orang-orang kafir itu, kerana mereka bukanlah daripada golongan kamu, kerana mereka orang kafir, walaupun anak sendiri. Ini pengajarannya tuan-tuan. Hidayah ini bukan senang. Ini hidayah. Walaupun anak kita, walaupun isteri kita, walaupun keluarga kita, kalau tidak ada hidayah, macam mana pun kita nasihat, kan, hidayah itu milik Allah. Kita suruh anak kita, nak sembahyang nak, bapak lapis sembahyang, aku mau main bola, maghrib pun main bola. Mari nak sembahyang maghrib, nak anda payahlah. Ini kiasannya, ini pengajarannya tuan-tuan. Kisah kapal Nabi Nuh ini bukan setakat kisah didengar, ya, dibaca, bukan, tapi ada pengajarannya. Bagaimana anak sendiri, anak Nabi pula tu, bukan anak ustaz, anak Nabi. Nabi yang bapa wahyu, Nabi, bukan anak ustaz pun. Kalau Allah tidak bagi hidayah, habis. Sebab itu hidayah yang penting. Sebab itu Nabi Nuh menangis selalu, menangis, paling kuat menangis. Kerana apa? Kerana inilah. Isteri Nabi Lot, pernah dengar kan, isteri Nabi Lot pun mati kafir. Isteri Nabi Lot, ya. Nah, isteri, anak, ini semua hidayah Allah. Pacik Nabi Muhammad, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa paciknya? Abu Talib pun tidak mati beriman. Padahal Nabi itu Rasulullah. Kata, wahai pamanku, wahai pacikku, ucaplah la ilaha illallah, ucap wahai pamanku, ucap. Inilah yang dapat menyelamatkan engkau besok di akhirat. Aku akan membantu engkau, wahai pacikku. Ucaplah. Ketika itu datang Abu Jahal. Ya Abu Talib, apakah engkau sanggup meninggalkan agama nenek moyangmu? Kata Abu Jahal kepada Abu Talib. Nabi Muhammad menangis. Ya pacikku, ucaplah satu kalimah yang dapat menyelamatkan engkau di akhirat besok. Aku akan jadi penebusmu, wahai pacikku. Ucaplah ini, kunci ini. Akhirnya Abu Talib tidak mau mengucap, sampailah dia meninggal dunia. Pacik Nabi. Inilah hidayah tuan-tuan. Sebab itu kita kena bersedih, berdoa kita selalu tentang betapa pentingnya hidayah ini. Ya. Jadi kapal Nabi Nuh ini yang di atas lautan yang bergelora, bukan tenang tuan-tuan. Bumi ini bulat, tidak ada nampak daratan walau sedikit pun. Gunung yang tertinggi di dunia apa? Gunung Everest, tidak kelihatan. Apalagi Gunung Kinabalu, tidak kelihatan. Berada di lautan itu, di lautan gelombang itu. Kata ulama dalam kitab, ya, manusia ataupun umat Nabi Nuh yang naik di atas kapal 80 orang.
40 laki-laki dan 40 perempuan berpasang-pasangan. Jadi peristiwa ini apabila sampai 150 hari berada di atas air yang banjir itu perlahan surut, Allah perintahkan, wahai bumi, ya, keringlah engkau, wahai langit, hentikanlah hujan. Maka hujan berhenti, bumi pun menyedut segala air itu masuk ke dalam, perlahan-lahan nampaklah daratan, dan akhirnya diceritakan dalam kitab kapal Nabi Nuh selamat berlabuh di Gunung Judi. Ya, selamat berlabuh di Gunung Judi kapal itu. Maka ketika itulah orang yang pertama turun dari kapal dan menjejakkan kaki di daratan adalah Nabi Nuh alaihissalam. Tonton atau apa ceritanya? Ceritanya adalah ketika Nabi Nuh alaihissalam sampai ke daratan itu, ya, maka diikuti oleh kaum yang beriman 80 orang itu. Kaum yang beriman 80 orang itu semua meninggal dunia, kena penyakit wabak, penyakit berjangkit, meninggal dunia. Tinggallah Nabi Nuh alaihissalam yang masih hidup, ya. Tinggal Nabi Nuh alaihissalam yang masih hidup. Maka akhirnya keturunan yang ada sekarang, Nabi Nuh dan istrinya lah, Nabi Nuh dan istrinya lah. Maka keturunan sekarang yang ada ini adalah keturunan Nabi Nuh alaihissalam, ya, keturunan Nabi Nuh alaihissalam. Dan Nabi Nuh itu asal Nabi Adam lah, keturunan Nabi Nuh alaihissalam, beranak pinak akhirnya membanyak, ya. Sedangkan balik cerita kepada kapal Nabi Nuh, sedangkan kapal Nabi Nuh ini dibuat daripada pokok, jenis pokok namanya al-saj, kan, al-saj. Malaikat Jibril kata kepada Nabi Nuh, cari pokok, cari, tidak ada, maka disuruh menanam pokok selama 20 tahun. Nabi Nuh tanam pokok itu selama 20 tahun. Pokok untuk buat kapal tu, kayu yang kuat itu, selama 20 tahun. Kemudian kapal itu dibuat berapa lama? Kapal itu dibuat selama 40 tahun. Kapal itu dibuat, bukan sekejap tuan-tuan, bukan 1-2 hari, ya, selama 40 tahun, bukan setahun 2 tahun, 40 tahun kapal Nabi Nuh itu dibuat, ya. Dan ada pendapat mengatakan 100 tahun, dan ada lagi pendapat mengatakan 400 tahun kapal itu buat di daratan jauh daripada lautan. Macam sekarang lah, contoh kita buat kapal besar, kapal macam kapal Jepun contoh lah, kan, kita buat di tengah-tengah telupit di Pinanga. Macam mana orang cakap? Masih orang kata, gila ke kau ni, besarnya kapal ni, macam dewan masyarakat besar, macam mana kau buat pula di tengah-tengah Pinanga ini, tengah Sabah, kan? Sebab itu orang-orang kaum Nabi Nuh di zamannya mengatakan Nabi Nuh ini gila orangnya. Ada buat kapal di tengah-tengah daratan, kan? Kaum Nabi Nuh tidak tahu akan berlaku banjir, sedangkan Nabi Nuh dan kaum yang beriman sudah tahu akan berlaku malapetaka yang banjir, yang hebat, yang dahsyat, yang luar biasa. Dan peristiwa yang berlaku itu ketika Nabi Nuh alaihissalam menjejakkan kakinya ke daratan berlaku pada tanggal 10 Muharram, tuan-tuan. Sebab itu besarnya 10 Muharram dan disunatkan kita berpuasa sunat, ya, sunat Asyura. Yang ketiga, kisah Nabi Ibrahim selamat daripada kebakaran api di zaman Namruz. Tuan-tuan tahu ceritanya. Namruz ini adalah orang kafir, bahkan bukan setakat itu mengaku sebagai raja dan mengaku sebagai Tuhan juga. Maka dibinalah oleh Namruz ini beberapa berhala yang besar-besar. Dalam satu tempat penyembahan mereka dibina berhala yang besar-besar, ya. Dalam satu penyembahan mereka ada beberapa berhala, dan di antara berhala patung-patung yang besar itu ada satu patung yang paling besar. Ada satu patung yang paling besar. Maka ketika Nabi Ibrahim melihat, ya, kaumnya menyembah berhala, menyembah patung-patung, ya, ditengoknya ada patung yang paling besar dan ada patung yang kecil-kecil sikit. Maka setiap patung yang kecil-kecil yang daripada besar itu dipotong kepalanya oleh Nabi Ibrahim. Semua dipanggal kepala. Kemudian kapak yang besar itu diletakkan di tangan berhala patung yang paling besar. Jadi ketika Namrud dan kaumnya menyembah berhala patung itu,
Namrud terkejut, kenapa Tuhan kita sudah tidak kepala ni? Siapa buat ni? Semua kaum dia mengaku. Kau buat? Bukan. Kau? Bukan juga. Dia siapa? Tiba-tiba datang kaum Namrud berkata, wahai Namrud, yang sebenarnya kami rasalah, kami syak lah, tidak pasti lagi lah, kami syak, mungkin Ibrahim ni yang memanggal kepala Tuhan kita ni. Ibrahim? Kata Namrud, iya Ibrahim. Panggil dia sini. Datanglah Nabi Ibrahim. Ya, kenapa wahai Namrud? Apakah engkau yang mengutung kepala Tuhan kami ini? Aku tak tahu, kata Nabi Ibrahim, aku tak tahu. Bukan kau, bukan. Beginilah wahai Namrud, kalau kau tidak percaya, bagus kau tanya Tuhanmu tu. Tuhanmu yang paling besar yang memegang kapak tu, mungkin dia yang memanggal ke Tuhan-Tuhan yang lain, sebab dia yang paling besar. Coba tengok, ada kapak di tangannya, mungkin dia yang memanggal ni. Kata Namrud, kau gila kah? Tuhan kami mana pernah bercakap? Sudah tahu tak pernah bercakap, kenapa kau sembah? Kurang ajar punya Nabi. Dia kata, tangkap Nabi Ibrahim, tangkap, bakar dia. Nah, tuan-tuan, api yang tempat membakar Nabi Ibrahim alaihissalam ni, tuan-tuan, bukan api kecil-kecil, ya, bukan api kecil-kecil. Tidak boleh didekati. Kita untuk mendekat tidak boleh dengan api itu, terlalu panas. Akhirnya untuk meletakkan Nabi Ibrahim pun kepayahan. Namrud pun berfikir, macam mana kita meletakkan Nabi Ibrahim di api ini? Kita dekat pun tidak boleh, panas. Akhirnya ada satu orang memberi idea. Dia kata, wahai Tuan Raja, wahai tuanku, kita buatlah seperti lastik. Tahu lastik kan? Lastik yang besar, kita taruh situ Nabi Ibrahim dan kita tarik, dan Nabi Ibrahim pasti akan jatuh di api yang membakar itu. Maka kebijaksanaan zaman Namrud diciptalah, diukurlah jarak api dengan tempat untuk melastik tu. Pintarnya orang dahulu. Ngam-ngam, betul-betul, tepat-tepat. Ditarik Nabi Ibrahim, ngam-ngam, Nabi Ibrahim jatuh ke dalam api. Subhanallah. Ya. Maka tersebut dalam Al-Quran, Nabi Ibrahim bukan kepanasan, tetapi kesejukan. Allah berfirman, Qulna ya narun kuni bardaw wa salama ala Ibrahim. Wahai api, jadikanlah engkau sejuk untuk selamatkan Nabi Ibrahim. Ya, Allah berfirman kepada api, sejuklah engkau dan selamatkanlah Nabi Ibrahim. Qulna ya narun kuni bardaw wa salama ala Ibrahim. Wahai api, jadilah engkau sejuk untuk selamatkan Nabi Ibrahim. Jadi Namrud ingat Nabi Ibrahim sudah terbakar, bergembira mereka, berpesta mereka, bersukaria mereka. Begitu gembira kan? Nabi Ibrahim habis, rupa-rupanya mati saja api yang besar itu sudah menjadi arang semuanya. Keluarlah sesosok manusia yang tidak apa-apa, tidak rosak, tidak terbakar pun, tidak sehelai rambut Nabi Ibrahim pun tidak tersentuh oleh api. Terkejut Namrud dan kaumnya, panik mereka. Dia kata, ini siapa ini? Ini siapa ini? Takut mereka dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Sebelum itu ada peristiwa lagi. Ketika kebakaran yang begitu dahsyat, yang begitu menggila, semua binatang-binatang semua bersedih, kan? Maka datanglah seekor burung pipit yang terbang. Burung pipit ini kan mulutnya kecil, dia punya apa tu? Kecil kan? Dia punya ni. Mengambil dia air, disiramnya di atas api. Maka ketika itu kebetulan cicak datang. Cicak datang meniup pula api. Bila dia nampak burung pipit datang membuang air untuk supaya konon-kononnya api itu ialah dengan air yang daripada paruh burung pipit yang kecil itu, berkata cicak, wahai burung pipit, apakah engkau bodoh dan gila? Bolehkah air yang kau buat sedikit setitik saja itu boleh memadamkan api untuk membakar Nabi Ibrahim? Maka apa kata burung pipit, wahai cicak, nanti di akhirat kalau Allah tanya, apakah yang kamu lakukan ketika melihat Nabi Ibrahim dibakar? Maka aku menjawab pada Allah, ya Allah, aku telah mengambil air dari paruhku untuk memadamkan api. Aku dah jawapannya, wahai cicak. Begitu sekali, ya. Maknanya tamsilannya pada ini, apakah kita sebagai umat akhir zaman, umat Nabi Muhammad, melihat kemungkaran, kemaksiatan apapun sajalah, umat Islam dihina, Al-Quran dipijak oleh orang kafir, kita membiarkan saja, tidak menegurnya walaupun dengan hati? Sedangkan kata Nabi, selemah-lemah iman tegur dengan hati. Kita nampak kan orang-orang kafir menghina umat Islam, Al-Quran dipijak, kita biarkan saja. Kita tak mampu melawan, betul, tenaga kita tak mampu
mulut kita tak mampu, tapi berkata di hati kita sekurang-kurangnya, ya Allah, aku tidak reda dengan orang ini, musnahkan ya Allah orang ini, pijak Al-Quran ya Allah. Di hati kita ada berkata, walaupun begitu, itulah selemah-lemah iman. Tapi kalau kita biarkan saja, sama kita dengan mereka. Maka sebab itulah mengikut hukum fiqh, sunat kita membunuh cicak gara-gara peristiwa itu. Sunat, dapat pahala kita membunuh cicak. Ya, ini peristiwa berlaku bila? Peristiwa selamatnya Nabi Ibrahim ini berlaku pada 10 Muharram. 10 Muharram, tuan-tuan. Jadi banyaklah peristiwa-peristiwa yang berlaku di 10 Muharram, peristiwa yang luar biasa ke atas para nabi. Banyak lagi. Ya, kisah Nabi Yunus, kisah Nabi Yusuf keluar dari penjara, bebas dari penjara. Kisah Nabi Yunus keluar dari perut ikan Nun, kisah Nabi Ayub sembuh dari penyakit, dan kisah Nabi Musa alaihissalam selamat dan selamat merentas Laut Merah dikejar oleh Fir'aun. Jadi cukup setakat itu malam ni, ya, yang sempat kita ceritakan. Mudah-mudahan dia dapat memberi manfaat kepada saya dan kepada tuan-tuan semua. Sebagai iktibarnya malam ini, ya, sempena bulan Muharram, kita tingkatkanlah amal ibadah kita, tingkatkanlah iman kita, banyaklah beramal saleh. Kalau begitulah pengorbanan para nabi, tuan-tuan. Hebat menyampaikan Islam, sanggup dibakar, masuk dalam perut ikan paus yang begitu besar, ya, kena penyakit yang dahsyat, berlakunya peristiwa yang seperti banjir besar di zaman Nabi Nuh AS, dan banyak lagi peristiwa. Ya, insyaAllah mudah-mudahan akan datang kita akan sambung lagi. Yang benar itu datang daripada Allah SWT, yang salah dan silap itu tentulah datang dari kelaman hawa nafsu sendiri. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya terkasar bahasa dan tersilap kata. Wabihi wallahualam. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal 'asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.